Kombeddi dong i cawa me yotkom wamito neno lok me two me kanca ma kombeddi research ma tye ka kati ni odode woko i mwaka eni ni ladit ma loyo Uganda Cancer Institute Dr. Jackson Oryem owaco ni pat dano ma gibino ki infections nyo ki confirmations me two me kanca dong i mwaka acel i Uganda dong o aye 7000, kin 7000 ki 8000 ma loyo mwaka 10 ngec ma nongo olo nongo kinongo kine 3000 keken. Meno obedo dong wang kiryo ki dek ma kitye wacci two me kanca madwong dek i kin mon en aye two kanca me cak, breast cancer, cervical cancer, kin co, prostate cancer, i kin lutino kanca me remo ko ki cancer of the kidney. Research pe nyuto ka maleng ngo ma tye weko kanca dong tye doko dwong tutwal i Uganda, ento eni gin ma myero dano dong myero kong dong onen ki wang matut. I talk show wa kany nyo i show wa eni waloko pol kare wabedo ka loko lok kom kanca ma inongo ni tye ka yelo dano mapol. Amito wacci diagnosis ne ki pimme pol kare dano nen calo pe gitimo con. Dano timo pimme me niang kanca nongo dong kare okato onyo bene ka gitye ki two kanca pol kare daktari nongo pe gingeyo ngo ma nongo myero kitim. Iwinyo kiwaco ni aa itye ki gin ma kuman myero kitim gin ma kuman kitim gin ma kuman polle weng bedo calo guess work waweko dano cito yat ki ka nongo tye ki kanca iwinyo ni aa gin mo aye tye i ot nywali manok myero kinen kit ma kitim kwede ci gin ma pire tek komedi aye ni we think we need specialized service Emma. Ni two pe kibiko abika ka acito ki protruding mo nyo gin mo tye i koma obed calo condition ni tek iwanne kiketo i wi dano tek iwanne in tek iwanne ci nyo ma gin mo ongoli ingeyo ngo ma timme gin ma kwongo winyi kwongo ringo iye ni I should go for a tetanus ngo tetanus jab that becomes a mindset ni precaution me gwokke. En neno ni iloko lok kom tetanus ni ca neno lok mukate aye bene ni dano mukene kombeddi wigi tye ka wille lok kom tetanus vaccine pien tetanus ka inongo kicel pe ni obino gwoki dong for a lifetime myero icit ityek nongo gin ma gin gilwongo ni booster every after like 5 or 10 years tutwalle co wan mon olo ka kono ngo ocito ka nywalgi ki ngo kimiyo tetanus ento co pe ginongo tetanus vaccine ma olu man aneno ni ca daktari ne gitye waco ni myero inen ni kadi in laco icito inongo booster every 10 years pien gin mo romo time ca mo keken and in the process of laro wek waco calo accident calo ngo ni kibiwilo ka miyo tetanus ngat mo ni miyo tanin ca testimony ne ni en eloyo to lawote acel oto ento en eloyo to pingo pien ginongo accident pe kimiyo tetanus shot. Of course meno inge ni jim information is power kita kiwaco kwede cing jwi pien dano romo bedo ni nongo gitye ento nongo pe gingo nongo pe giniang nyo pe gingeyo gin ma kumeno time oweko wakelo lapor pa cancer ki tetanus ni watye waco ni an pol kare ka ngat mo keken owanne kadi latin ma mega ka ongolo cinge ki ngo gini ka anongo is a deep cut gin ma ringo i wiya namba acel ni myero kicipim ngo kinen how to deal with the tetanus. Ati nene bene ni gin mo keken ma tye o complicated pol kare an I've had a very bad experience. Cabit mukato angec aryo, cabit acel mukato angec you remember I told you we lost someone but we passed on with the cancer do o stage marac. Gin otime I had to call lutino anyira mogo ma tye ma angeyo ni gidongo dongo awaco wun tika wungeyo how dangerous cervical cancer is and breast cancer. Atamo ni at your age eni pe dong ikono myero ago nyo ngat mo aye myero owacci ento abedo ka penyone and gin ma waci go test cervical cancer test check breast gingo gini weng just for formality you okay meno gin mutime but gin mo shocking an Emma in one of the conversation I called a friend who is a girl ti lira awaci ni ah Mercy when was the last time you checked for cervical cancer? And test me cervical cancer gilwongo ni pap smear. Yeah, pap smear ma they know how they will do it. Ento ma apenyo owaco ni no. I got vaccinated when I was growing up in the process. I didn't know there was anything like vaccination. Vaccination me cervical cancer tye ki lutino matino me ma nongo peya guo mwaka 15 and nongo peya gurwatte ki laco. Ka dong latin ma dong orwatte ki laco nongo dong vaccine eni pe tiyo. So me cervical cancer kimiti kigwey lutino anyira matino ma nongo peya gurwatte ki co ki bene ma nongo mwaka moni peya okato eni pud romo tic. No, now that is information en winyo waci ni knowledge is power ni. Now from the conversation of what befell us, we started conversation around cancer as you know kit oromo boko kwede lok waci ah itye ki ningo waci an pe atye maber because I'm a bit depressed because I've done this, I've gone through this this and so the conversation was driving wan okunu this is a big person ma atye ka penyo ni oh ni ah no me I got I will go and check but already an I got vaccinated with this now what does that say ni jo mukene tye ma gingeyo and they already in the loop so these were a better position me konyo lutino mukene nge ni oh this is something you can do in a situation calo Uganda komedi ma dano tye ka donyo con i bedo lok me buto ki ngo gini we need to prepare our children to understand also ni these are some of the things ma omyero gin gunge. Okonyo an calo an I always tell you ni atye ki lutino and most of my kids the last probably is baby Liz I have five girls dong ka an ngeyo kome ni kite wa kome ni vaccine tye ni I'm now thinking ni when is the right time that I need to take my kids or my girls to go and get vaccinated. One is to protect them in the future kadi ka an ape nongo gin dong gingo? Gingeyo. Me aryo, kiwacci co ma gitye ka dongo calo wan eni ma pud pe wao i mwaka 40 ni, ka dong watye ka wot kuma eni towards our forties myero wacak ngeyo yot komwa in terms of cancer, prostate cancer tye ki ning because now that is where complications begin coming in. Ento bene it's knowledge ma later on ma acito dok akwano akwana ni cancer i kin co cakke mwaka 38, 40, 39 onongo tye ka ngo? Tye ka cakke. Dong ka in ingeyo ni nongo i 30 edi ni tye ka cakke, mi o i 40 nongo dong tye o mucako dong dong okudo. Ma nyutti you should reflect your mind back ni how what is my health between 37, 38, 39 up to about 42. Ni when you protect yourself within that timeline, chances are minimal ni ibinongo ibinongo lakodi two eni. Pe atye daktar, ento pol kare ka gin mo otimme, icito imedo ngecci. That for me help me to understand. Ma bene atye ka dwokone bene ni kit ma lutino anyira guwaco bene guwaco kombeddi wawaco ni ka pud pe icako iromo gwere ni co bene watye wacce ni mwaka 38, 34 me o i 40 is a bad time for co. Myero wacak neno ni yot komwa tye ki ning wek pe wanong cancer. Cancer mukene ma an alworo ma aneno ngat mo oto kwede en aye colon cancer ma camo cin ici. Pe tye cancer mo ma yot pat lok ka cancer pe amito wa winyone ento eni kit ma wawaco kwede jwi lok me yot kom wan pe wa daktar wagoyo mere olange keken in dong ibedo ki kero me cito ka lok ki daktar nongo wamiyo iri nipo. Watenyo lok me yot kom ka kenyi kong dong wacit i kit me biacara kun cat ki wil. Kombeddi Vision Group gitye ka lok kati ki lok mukati maber tutwal i kit me tiyo biacara ma goba ma megwa omedde o doubling muloyo kare me 2020-2021 kare me COVID-19. Billion aye 100 ki wiye ma gini gitye ka waco ni pien gu spreading over outlets gi madwong. Wan macalo wan luo bene watye i te Vision Group ma contribution wa bene tye i magoba man ma gitye ka registering pi mwaka eni. Covid oyelo dano. Ka weng. Oyelo dano ka weng. Wa jami calo kwano, Vision Group tye ki newspapers, gitye ki radio, gitye ki TV, TV, online. gitye ki magazines ma ki printing online ki ngo ngo gi eni. Ento inongo ni i kare me Covid-19 lok kit me kwano newspaper bene odoko piny. Jami weng nongo dong tye online. So gitye wacci ni lok mo obedo weko magoba medde pi jami weng ma ki investing i kit me digitalization and online pien dano weng komedi gimito ginong jami gi smartphone. Atamo ni gin ma pire tek aye ni once the economy changes, In bene you you have to must adjust. embrace new things. Ineno app moni ma ituko wero pire kany kono digital vision, Vision Digital Experience. Eno ni okelo alokaloka madwong ni kadi ka kiketo cene madwong bene iye, okonyo 100 me ilo kero pa jami matino tino me bedo ka nen. 200 entities pa Vision mukene ego ni weng ma tye piny ka iwinyo lawor kita CEO obedo awacce kwede owacci it has been team work and the managers are working very hard me nene almost every outlet tye ka bolo gin mo manok nok. En manok nok ma gin gitye ka bolone ni en aye tye ka kelo that good outlook. Ento bene biacara ma tye itenge woko ma donyo i Vision. Pien Vision piny ni dong watye i TV kome calo Wan Luo is Vision product. Watye ki Wan Luo TV, watye ki Urban, Radio wa ru watye piny. ki ka idok i Gulu kuca ru piny watye kenyu. Yaka yang Gitye wabedo bene ki i twong ru piny lobo. newspaper, watye ki Arua One. Arua One. Ka ineno, Gitye i there are Etop, so many Soroti. of these platforms. Ci ol kong giwaco ni ento ingwedo angweda. Ngwedne ma wangwedo ni, wawaco ni tye ka ngwedde maber ento target bene tye ma gin gungo? Gin gu setting. Ma angeyo ni target ka guket kong ka dong guwaco ni gimito coko million 160 ento gunongo million 110. Pe rac, ma nyuto ni target gi is less by about 50 million. Ento pe nyuto ni dong gubu relaxing. Eni aye dong time me tweyo sokci matek wek target ka nongo kiromo kato target ma ki setting-ngi nongo myero ki kato wek ber ne nyo profit-te moni odugi i kom lutic. An calo latic mere awaco mere ni ka profit tye ka medde wunen do wan omyero warukke maber, myero wabed maber ci nongo jami myero the trickle effects of the excess profit must reflect on the lifestyle of the employees ni latela moni lutela papat Emma tye lutela mukene ma gibino waco ni we want to expand the company gi expanding cene nongo tye ento life nongo pe lokke but tye ki lutela mukene waco ni an abino kany luticca weng amito gubed ki cul maber ci ineno ni kelo cene culo lucul bene mango maber so all In the macalo ma targets. biacara myero inen ka ma balance tye iye pien ibimito ni icul luticci maber ento nongo bene Kombeddi ki wel mucoro ma lamal-li, myero bene icul suppliers, myero bene icul bills, myero bene icul kono jami egini weng so you have to strike a balance in macalo la business. Gin muyomo iye aye ni profit ma gin gunongo-ni giwacci ni eni onongo okato ma dong kikwanyo mucoro dong ki iye ma nyutti compliance in terms of tax Pe obed ni a wan watye ka tic ento watye ka nongo cene wape ka ngo. Tye companies mukene ma gitiyo cene matek ento ka oo i arrears imwonyo ni kiloro company moni gipe ka culo ngo? Lutic. Ingeyo URA? No, lutic bene ko ni gitye ka Lutic bene tye. Lutic iromo culogi kite giyelle kwede ni ento ka wupe ka culo mucoro kiket kong ni wape ka culo mucoro URA diko obino opwongo wiwa woko kadi pi nino aryo keken loss ma wa igoyo ni pe iwacce. So it is better you comply. Internal issues can be dealt with at one on one level. Ka wan luo watye ka wor, giringo gibino i Adada desk. ni, eno bukeliwa i agikki me programwa matin. Walego ni dok guwot diki cawa marom. An abedo Emma Akwero karacel ki Pat Robert Larubi. Walego ni wun wubed maber.